Good morning, my friends. How you guys doing? Espero que estén disfrutando esta beautiful morning. At least in here, it's beautiful. Está muy bonito por aquí. Hoy es principio de semana, lunes. Algunos yo creo que han de estar descansando porque es fin de semana feriado allá en México. Y espero que se la hayan pasado chido, ¿no? Couple words: independence, independencia, independence, independencia, Mexico. Mexican Independence fue celebrada ayer. Se dio el dicho, el shout, el grito, ¿no? Anyways, hoy fíjense que estaba pensando hablar acerca de cómo puedes asociar tú las palabras para poder ampliar tu vocabulario de una forma súper rápida, súper divertida, mientras que puedes usarlo un mismo sonido de dos letras. Por ejemplo, en español nosotros pronunciamos cada letra separada, pero en inglés se pronuncian juntas. A veces forman un sonido juntos, ¿no? Como la A y la I la hacen como E, la O la hacen como U, ¿ok? Entonces, una vez que tú te aprendas, por ejemplo, eso, ¿no? La O, vas a poder ver otras palabras que tengan O y se pronuncian igual, ¿no? Como por ejemplo, food. Food suena como F-U-D, pero en realidad es F-O-O-D. So, hay muchas palabras que nosotros tendemos a pronunciar igual, ¿no? Como look, como roof, tool, took, took es el pasado de tomar, roof es un techo, tool es una herramienta, pero todas se pronuncian de la misma forma, tool, con la U, ¿no? Tenemos, por ejemplo, la AI, las vocales AI que se van a pronunciar como una E, un poco relajada la boca y abierta, como air. Air es aire, ¿no? Y este es otro dato interesante de que muchas palabras se componen de dos, están compuestas de dos chiquitas, ¿no? Por ejemplo, airport, ¿no? Puerto y aire. So, una vez que tú sepas, air, que viene, ¿cómo se llama? La AI, hace como la E, air, tú puedes entonces pronunciarlo igual. Hair, ¿no? Es con H, pero se pronuncia como J, hair, pero tiene la misma combinación de palabras, A-I, ¿no? Tenemos, por ejemplo, los audífonos estos que nos colocamos aquí, los que son inalámbricos, son AirPods, ¿no? Tenemos, ¿cuál otro? Railings, cocktails, ¿no? Todo eso se pronuncia de forma con la E, ¿no? La combinación A-I. Tenemos, por ejemplo, la combinación ahora E-A, que va a formar el sonido I, ¿no? Como clean, de limpiar. El verbo to clean es se escribe C-L-E-A-N, ¿ok? Entonces la combinación E-A se pronuncia I, nuestra I latina. Por ejemplo, calor se dice heat, igual que clean, ¿no? Heat, clean. Tenemos lean, ¿no? Algo que está delgado, que no tiene grasa, lean. Tenemos, por ejemplo, el verbo leasing, de rentar, se renta, ¿no? Tenemos, por ejemplo, cuando hay una gotera, leak es algo que está goteando, ¿no? Pero es la misma combinación E-A, L-E-A-K, leak, ¿no?
Tenemos también otra combinación de vocales que quieren decir, que se pronuncian como I, que son la EE. ¿Ok? Por ejemplo, cachete se dice chicks. Chicks. You know? Tenemos, cuando algo está profundo, that's very deep. Very deep. ¿No? Pero es D-E-E-P. No, deep. Tenemos el otro que se llama reef, ¿no? Que es el arrecife. Entonces ese es un pequeño dato interesante para ti, que puedas tú asociar las palabras, para que puedas asociar el sonido y después, ¿me entiendes? Puedes ampliar tu vocabulario de una forma más rápida mediante asociando los sonidos que hacen las palabras. Recuérdate, tenemos O, se pronuncia como U, y tenemos la EA, que se pronuncia como I, también la EE, que se pronuncia como I, y tenemos la AI, que se pronuncia como una E medio relajada, ¿no? So, I hope you liked this video. If you did, please put a little dedito arriba, you know, y nos vemos en el próximo video. Have fun.